되게 신기한 리액션이에요. To naprawdę bardzo interesująca reakcja. 저희가 말로만 이런 리액션을 많이 하신다 들었는데 실제로 보니까 너무 신기하네요. Słyszałem, że bardzo dużo krzyczycie, ale nie wiedziałem, że polscy fani nawet tupią. 나 이거 처음 봤어. To jest pierwszy raz, jak coś takiego widzę. 나 약간 뭐가 굴러가는 줄 알았어. No nie wiem, myślałem, że po prostu coś się zaczęło trzęść i się wystraszyłem. 깜짝 놀랐습니다. Naprawdę się wystraszyłem tego, co się tutaj stało. 멋있어. Jesteście super, niesamowici. 좋습니다. 저희 그러면은 또 약간 무슨 얘기 있을까요? O czym powinniśmy teraz porozmawiać? 우리도 한번 소리 내보면 안 돼요? 우리도 한번 다 같이 해보자. O czym powinniśmy... 어떻게 하는데요? 우리도 셋. Co my powinniśmy zrobić teraz? 시작. 오, 우리가 진 것 같아. Myślę, że wygraliśmy z wami, jeśli chodzi o tupanie. 좋습니다. 어떨 때 하는 거예요? Kiedy polscy fani tupią? 이럴 때. Always. 저는 추울 때 가끔 하는 것 같아요. Myślę, że to dlatego, że jest wam po prostu zimno. 그거는 이거잖아. To pewnie dlatego, że jest wam zimno. 오케이, 기억나. 바로. Jesteście uroczy. 다음 노래로 가볼까요, 그러면? Powinniśmy przejść do kolejnej piosenki? Let's go. 오케이.